mwẹ. Ovbe na hia rẹ na khin. Ke sokpan la wo ma rẹn. Vbọ sunu kpo te tọn. Vbọ khin vbọ wẹ, ẹrhu yi si kike kpa wa rre. Vbọ sunu. Ogun mẹ guan. Okay. Denu gualọ ni rre nuẹn. Ne igbe tunu ra ni rre vbe nuẹn. Okay, mu juice rre. Hey, iye mwẹ. Vbọ khian wẹ na, ogun mẹ guan, vbọ khian wẹ. Oh. Vbọ khian na, ogun mẹ guan. Hey. Wẹ vbe ta, n bẹrẹ mu na Africa. Ah, vbọ ni tie na. Ah. Ti so gi ọgba ti de iwe na ye ye. Are you ambulance no, eh? Eh? Oh. Hello? Sogie. Eh, wa ye? Iye mwẹ. Oku ya de mwẹ. Supermarket. Eh. La je wa de wa yin dukun la o, yin dukun gbo mi a de. Ẹ ne Osa nọ. Imẹ emwi ne u ho, imẹ emwi na tie uwẹ ra. Wa de la o. Yo. Ọni gu mwẹ guan, vbọ sunu na, iye oje na, esa vẹ na. O wẹ. Eh? Ah. Okhin na. Oh. Iye mwẹ. Ah. Wa vbe yẹn nẹ, gbẹrẹ winna Africa, eh? Iri khae. Ne ya mina nẹ dia de ma de yọ ko. Wa mẹ ghi winna sọn ma khin na, eh? Wọn wẹ guan trouble. It's okay. Ota, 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 ota. Wẹ mi sunu, ẹ nu sa. Wa sunu wẹ. N wa la wa sẹ. Ọ gbe. Wa wẹ. Ya nẹ mẹ, mi na ti wẹ a. Ẹ ba wa sunu. Egbe tọn. Mama ya suta. Africa nọ egbe ọvun na hin na. Ẹ kha ẹ. Egbe tọn la wọ vẹ na. A wẹ ma ru. Ni wẹ a. Ọkọ mẹ nọ de a de a. Egbe ra ẹ. Wa ma wa sunu ọ wẹ. Ẹ pa. Ni ti ra. Ẹ o, mi si a, ẹ ti kẹ akọkọ. A o ka gba ife mi sunu. Wa sunu. Ẹ? Sogie, ọ ni ku ẹgun. Ọhọ. Gie, gie na sọn ni mẹ sẹ. You can't understand. Well, that's why I want me. Wẹ gun mwẹ gbutu ma. Ẹ khuan mwẹ, wẹ ghẹ nian, yobọ obọ kan egbe ẹre tọn. Iran ghẹ tọn gbutu ma. Mo wa ma wẹ wọ sunu. Ọvbokhan obọ khẹn. Ah? Ọ wẹ irẹn gualọ okhuo ebo. Nosa. Wa ha. Ẹhẹn, ne ọ ma tama wẹ nẹ. Ẹ ti wọn mẹ, Nosa. Ẹsẹ wọ gbo. Wa, ẹsẹ wọ ha gbo, wọ nọ gbo, ẹsẹ wọ ha gbo. Ija, ọ ni wẹ san vbe gbo ija, ọ wẹ irẹn gualọ okhuo ebo, ọ wẹ san vbe gbo ija. Si ẹ wẹ bọ yọ na gie rhie emwi. U da mwẹ nọ sẹ wẹ ta. Si ẹ na la ọ, ọ ma rhie, ọ ya rọ. Ni a mu nẹ. Wa dọn khin. Ija. Wa ma rre wa. Ẹ wẹ efo ya tie mẹ, ma ya vbe rre ban. Wẹ efo ya tie mẹ. Ẹsẹ wọ khian. Sẹ wọ khian gbo. Ẹsẹ wọ khian gbo. Ẹsẹ wọ gbo. Kpa o. Emwi tẹ ya, emwi tẹ, ẹsẹ wọ khian, emwi tẹ ya, emwi tẹ ya. Ọmọ ne ọ sẹ yo gie ẹjọ rẹ. Iye sọ ta ẹjọ tẹ ta. Iye gbe miẹn mwẹ ta, de ẹsẹ wẹ gbo ba, de ẹsẹ ne u wọ, ẹsẹ wẹ na gbo. Wọ wa mu ọsùn amọ wa nẹ. Hàn? Usẹ ne bọ mu jovwo na mẹ egbo ya na ha. Wọ wa mu na nẹ do. Ẹ na nọ kọ ma gbe na, na gbe. Ọ sẹ gbu, sẹ gbu wẹ. Hàn? Sẹ gbu wẹ. Ilẹ Nigeria ma ne khui. I vbe sẹ ebo, I vbe ẹdẹ ebo ka ebo yeye. Ẹ kan wẹ. Wẹ mẹ bo. Wẹ mẹ bo. Mẹ a jẹ ebo. Sẹ wọ gbo nọ sa. Mẹ a jẹ ebo idu amọ wẹ, abi. Dọwọ nu mẹ. Ọwọ gbo ẹ. Wẹ mẹ bo. Ni ya bo. Ẹ mi bo, ẹ mu lẹ na na. Gie. Ẹ mu a de. Isi ayi Nigeria, i ma kọ mẹ. Demu mẹ, demu mẹ, demu mẹ. Na kpelu igho ni mẹ, ne mu a de. Ọ ha gbona lẹ do. Ọ wa gbogbo otọ. Ọ si owa dududu. Imẹ wa nọ fa. Ọ na le se yo ke bu ya. Ya, de police ya gbo ẹ. Fi, fi. Fi, fi, ọdọ. Fi. Ya gbo ẹ. Bẹbẹ. Bẹbẹ ni ko mu. Ọtọ mẹ gbe. Sẹ wọ gbo ẹ. Sẹ wọ gbo. Abu. Hello, sir. Abu wẹla na. Bello. Ohiẹn bo. Oh, Amarele. Arele. Ee, Nosa, iwu wala, ọ la ẹvbo ebo. Wẹ, wa na li ye flight ya rre, wa na la ẹvbo ebo. Ọ ma rẹn ne ma na li lotọ la ẹvbo ebo. Ẹmwata. Ee. Otọ wa gele la. Otọ ma la na. Ee, yi mi. Iya yere. Hai. 2007, na lele ihua mwẹ so lotọ. Ma i sẹ desert, Abu. Wẹ a bẹghe emwi ne ọ sunu vbe desert. Avbe mẹmẹ ya rrie owa. Ẹvbo ne wa wulo lele otọ. Iye mẹ, ghe orinmwi, ghe orinmwi, ghe orinmwi. Ina imẹ ne ọ rrie owa, ẹre lele iran. Nosa, I ghi ma eha, ọkpa ye wa rre. Evọ na wulo ye ẹzẹ, mẹ ọkpa, ọ sẹtin do mẹ la ẹvbo ebo mẹ ọkpa. Aguọmwata. Iya. Iye o, wa i tama iran vbe iran ẹ? Vbọ wẹ i? Do wẹ ghi nọ, u ya gha mẹ ne ibiẹ vbe iran wulo ye ẹgbua. Ọnii gha ta. U ma ta. Sẹ ọnii ya re zọdọ a. Iya bu. Eh? Agbọn Osanobua rere rhie egbe ma mwẹ. Di mẹ ne rhie ya wẹ. Ayen ni a deghẹ igho ne ọ rre ẹkpo iran wẹ ya cross ne u viọ ne gigma. U fi obọ lele iran ẹkpo ya cross. Nosa. Igho ma rrie ẹkpo. Mẹ na mi ni, wẹ u wẹ i. Ẹbọ wọ te bọ ni mẹ na. So, I ma blame wẹ, Isọkẹn blame. Then Isọkẹn ne ọ mu wẹ la ẹvbo ebo, wa ya rre ugbẹn by this time. Abu mẹ wẹ tie ẹbọ na. Ọ mẹ fi bọ yin, mẹ fi bọ yin. Mẹ nọ na play wẹ rhọvbiẹ. Ọ mẹ fi bọ yin ẹkpo. Mudia, vbene uwa wa kpa na, ẹdẹ gbe gia mi yọ kpa. Mẹ ghi, mẹ ghi, mẹ ghi, mẹ ghi, mẹ ghi, mẹ ghi, I think they have food here to do your call. Sẹmẹ. Oh, no, but we dey gbẹ mẹ, mẹ wẹ, Isọkẹn blame. Then Isọkẹn ne ọ mu wẹ la ẹvbo ebo, wa ya rre ugbẹn by now. Ọ ma wẹ sẹ, Akin. Ọ mẹ fi bọ yin ẹkpo ya, Hey, Akin, bye bye, wẹ sẹ. Bye bye. Hey, re. Emwi ne u tama mwẹ, u ta ẹre nẹ. Ọna wa ta lele mwẹ khian. Hai! Ọni eva wa wu ebọ na wa kpasian. Ya ya sẹ do, eh, eh, ya sẹ Nigeria, ọvbokhan ku mianmian wa. Ya sẹ Nigeria, eh, eh, ya ya sẹ do, ọvbokhan ku mianmian wa. Ya sẹ Nigeria o, eh, eh. Ya sẹ Nigeria, ọvbokhan ku mianmian wa. Ya sẹ Nigeria, Nigeria o, Nigeria. Simon, si wọn gbe. Ya sẹ Nigeria, ọvbokhan ku mianmian wa. Nigeria, Nigeria o, Nigeria. Nosa. Hey. Ọgọ na ye wan. Okay. Sọkan wọ wọ gọ. Egusi nọ, egusi ni viọ ne Nigeria. Wa egusi? Eh? Viọ ne Nigeria. Una mi we, wa na, e gi me space, ai ba ko ni. Mi gbara ngba, ya ke wa mi space wo wa na, na ve mi ji. O tu egusi rre Nigeria. E da do ya. We have payment to also one. Ọgọ ne, ọgọ ne mo go ha ya we Nigeria. Wa te egusi nọ. Wa ha ya we Nigeria. Na ma go na. Ọmọ na ya ke aso. Mẹ bo ya ru wẹ, use and dump, ya wẹ, ne ya o. Eh? E ya fair. Ọkpẹ ne u yo wa sẹ, ẹ complain, ọma ọmọ use bu wa. Bẹ, da gẹ, bo, gana mu rẹ, ọrẹ na rẹ hian, bo. Na ko nonsense. Eh? Then wẹ ya do ne, ya ke ya fair ya do. Te egusi a vọ sẹ wa nẹ. Any good ya fair, wa mi space bo. Wẹ ke ya do. Full truck mi a load. Ah, funny heavy by the me. Wẹ, ya o, Benin to Lagos. Benin to Auchi, or Lagos to Warri. Oh, yeah, oh. Ah, la moto ke sunu awa sunu to re ne. Ẹ be, wọ́n sùn láì, wọ́n be, wetin I dey wa wẹ̀ gbe. Izi na ha mi be na. Ba zi, egusi lera, lera. Ebe na, mo ne ebe ni, ya, wa, Ah, ka mi sẹ. Ebe nu mẹ. Iyi, ghẹ ko. I, abe mẹ mu la, wa ya ọjia. Ebe ni, oru 30, I am la obo wana. A pe ni wana, mo la wana, ọ rhie ebe la wa, mo wa ke Nigeria re. Unu ya we bu wẹ. Ghẹ ko. Agbo ẹ. Sọkẹtẹ wa tama mẹ. Ma mẹ be, a wẹ mẹ be, o ma wẹ. Ime. Ma. Obo so, no, no, not that far. Ha wẹ, a ka vbe obo. Nwa. Ọnugbo na gba ya mẹ be, obo luck mi a fẹ khin. Igba ya kuti, but iran ti na mẹ be, ma mẹ be. Ebo mẹ na, koko fight, na, ya be ni oku yo na. Ike ya cancel ebo na ni ka ma wẹ, da fun mẹ ni. Na ko ya kuti from the beginning. Wa rẹ ra mẹ ni kan street, ni miẹn, wa ko ye kpo. Mo gusu yo wa. To be my jeje. Sọkẹ mẹ miẹn ebe. That is it. Mẹ ni miẹn ebe ni ya rrie owa. Wa ya rrie owa. Egusi mwẹ ya ye owa, vbene ọ rhirhi ya ye owa, ne ma kan mwẹ sokpan mẹ ye do. Na mu na digin, na mu na wa digin. Ọ ya sunu hẹ. Eh? Ọ ya sunu hẹ. Akate. I feel like going for one salon. Wo ne mwẹ be. Ẹgha be na bọ na ma ma ẹ o. Hey! Emwi ne a ma ru sẹ. Awa ni ayo. owa. A ye owa mu ọgbẹn ma ye. Ah, ekene ebe rhirhi a ye. Iye wa. Ya ye owa, u mu obọ wẹ ne ọ di mẹ ba kus, iye owa. Sẹ kpọ rere. Ẹdo, koyo. Afa, Ẹdo. Eri ya vbe ye. Yes, sir. Koyo, ye na mu sunu da wẹ. Vbọ sunu? Awẹ ebo va bi yu, awẹ okhuan te mu okhuo ebo ya ye obọ mu ebo kebe. Ẹ Nosa. Nosa, uwẹ wẹ vbene a do vbe Nigeria. Wẹ a ko wa rre ne uwẹ do mu ebo. Ma ni rre mama ma miẹn ebo mu. I, uwa ko wa rre chakma. Wa do mu ebo bọbọ na Nosa. Ọna wa challenge mẹ gha do. Dẹnu ma na miẹn ebo mu na ni mu okhuo, emi ekite ebo wa. Wa ru dọ mu Nosa. Mẹ do mu ekita. Ọkpa ya ghi ma blame wẹ. Okhuo ya ghi Nosa. Okhuo ya ghi Nosa. Ẹ wa na zuwa na, empty bottle ẹ kọ ma ti fi aro wa. Ne ekhue mu.